Черкесскеден сёлешебиз. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Эресейни банкы бла «Финанс культура» деген хапар берген порталы «Финанс культурагъа тынгыла» деген проектни тежейди. Бу джамагъатны финанс джаны бла билимин ёсдюрюрча лекцияладыла. Банк картадан ачхагъызны урласала, не этерге керекди? Сёз ючюн, сиз сатыу этмегенлей, перевод ашырмагъанлай, картагъыздан ачха кетди. Бир чуруму сизни картагъызны данныйлери хыйлачыланы къолларына тюшгенди. Ачханы къайтарыргъа боллукъмуду? Къысхача айтыргъа, былай этерге керекди. Картаны терк тохтатып, ётген банк операциядан банкны къызыу телефонуна сёлешип билдирирге керекди. Аны сизге банк ийген билдириуден санап, экинчи кюнден кечге къалмазгъа керекди. Картаны хайырландырыу джорукъланы бузмагъан эсегиз, аны пин-кодун картагъыз бла бирге тутмагъан эсегиз эмда аланы кишиге айтмагъан эсегиз, ачхагъызны ызына къайтарыргъа мадар барды. Энди не этерге кереклисин кескин айырайыкъ. Картаны ишин тохтатдырыгъыз. Хыйлачылагъа картагъызгъа къалгъан ачхагъызны да алдырмазча, картаны терк тохтатыргъа керекди. Аны талай тюрлю мадар бла этерге болады. Биринчи мадар — банкны мобильный приложениясы бла. Банкга сёлешип билдирирча да картаны арт джанында неда банкны сайтында телефон номер джазылыпды. Экинчи мадар — къызыу телефон номер бла. Ол номерни биягъылай картаны арт джанында неда банкны сайтында табарыкъсыз. Артдан излеп айланмазча, ол номерни телефонугъузгъа джазып къойсагъыз да тыйыншлыды. Банкны оператору паспорт данныйлеригизни, аны ызы бла сизге СМС бла ашыргъан тахсалы сёз эмда кодну сорлукъду. Андан сора банкны къуллукъчусу картагъызны тохтатдырлыкъды. Ючюнчю мадар — онлайн банк бла. Банкны сайтында энчи кабинетигизге кирип, «Заблокировать карту» деген опцияны табып, картагъызны тохтатыргъа излеген оюмугъузну СМС бла келген кодну айтып бегитигиз. Тёртюнчю мадар — картаны СМС бла тохтатыу. Къауум банкла картаны СМС бла тохтатыргъа мадар бередиле. Аны этер ючюн къысха номерге «блокировка» дегенча сёзню ашырып, андан тиекледе пробелни басып, ызы бла картагъызны ахыр тёрт номерин айтасыз. Сизни къуру бир картагъыз бар эсе, номерин айтмазгъа да боллукъду, банк аны кеси да ангыларыкъды. Бешинчи мадар — картаны банкны бёлюмюнде тохтатдырыу. Ачхагъызны сиз да билмегенлей картагъыздан алсала, ол кёзюуде банк сизден узакъ тюл эсе, биргегизге да паспортугъуз бар эсе, банкны кесинде картагъызны тохтатыргъа, ызы бла да ачхагъызны къайтарыргъа заявление джазаргъа боллукъду. Ачхагъыз урланнганын билдирип, аны къайтарырча да къагъыт джарашдырыгъыз. Закон бла банк сизге ачханы къайтарыргъа борчлуду, эки джорукъну бузмай сакълагъан эсегиз. Аны биринчи излеми: банк сизге акъыллы операциядан хапар билдиргенден сора экинчи кюнден оздурмай банкга ачхагъыз урланнганындан хапар айтыгъыз. Ол болджалдан кечиксегиз, банкны сизге ачхагъызны къайтармазгъа эркинлиги барды. Экинчи излем: сиз картагъыз бла хайырланыуну джоругъун бузмагъансыз, аны кибик аны данныйлерин аманлыкъчылагъа баям этмегенсиз, пин-кодну да карта бла бирге тутмагъансыз. Алай а банк сизни джаныгъыздан джорукъ бузулгъанына ишекли болса, картадан урланнган ачханы ызына къайтарлыкъ тюлдю. Картагъыздан ачха урланнганын къалай билдирирге керекди? Телефон бла огъесе банкга барып. Ол джорукъла сизни договоругъузда джазылыпдыла. Ол себепден заманны ашыра турмай, эрлай банкга къонгурау ийип, оператордан не этерге кереклисин билирге тыйыншлыды. Къалай алайда сизге банкга барыргъа керекди. Анда карта бла этилген операциягъа разы болмагъаныгъызны билдирип, ачхагъызны къайтарырча къагъыт джазаргъа керекди. Аны бла да къалмай, сиз банкга берген заявлениягъызны копиясын да кесигизге алыргъа керекди. Картадан ачха урлагъанда терслеу ишге саналады. Ол себепден полициягъа да заявления джазыгъыз. Ким биледи, сизни заявлениягъыз болушурукъ эсе уа аманлыкъчыланы дженгил табаргъа. Банк кесини тинтиу ишин да бардырлыкъды. Анга тёлеу система да къошулады. Аманлыкъчыла хаталарын Эресейде эте эселе, законнга кёре излеу ишле 30 кюн барадыла. Операция тыш къралда этилген эсе, 60 кюннге дери созулады. Излеу ишлени эсебинде сизге банкны къуллукъчусу сёлешип, банкны алгъан оюмундан хапар айтырыкъды. Сизни джаныгъыздан карта бла хайырланыуну джоругъу бузулмагъан эсе, банк картагъыздан алыннган ачханы къайтарлыкъды. Алай а бу иш башха тюрлю айланыргъа да боллукъду. Келигиз, алагъа да къарайыкъ. Сёз ючюн, сизге ачхагъызны къайтарыргъа банк хазырды, алай а заманны созуп турады. Асламысында банкла ачха къайтарыуну болджалын договорда джазадыла. Сёз ючюн, ол 1 ай неда 2 ай болады. Ол заманны ичине счётугъузгъа ачха тюшмесе, сюдге берирге боллукъсуз. Банкны договорунда аллай болджал джазылмазгъа да боллукъду. Ол себепден банк Граждан кодексни излемин толтурургъа керекди. Аны 314-чю статьясында барына да, банкла да ары киредиле, кеслерини борчларын келишим заманны ичинде толтурургъа керекдиле деп джазылады. Алай а ол келишим заманны банк да, сиз да бирча ангыламазгъа боллукъсуз. Ол себепден кодексде ангылатыу барды. Анда былай джазылады: сиз излемигизни банкга айтхандан башлап, ол аны 7 кюнню ичине баджарыргъа керекди. Башхача айтыргъа, сиз бир-эки ыйыкъны сакъларгъа боллукъсуз. Андан сора Граждан кодексни да сагъынып, 7 кюнню ичине ачха келирге керекди деп, банкга заявление джазаргъа керексиз. Сёз ючюн, банк сизге ачханы къайтарыргъа унамайды. Алай болса, сиз банкдан банк ачханы нек къайтармагъаныны сылтауун да джаздырып къагъыт алыргъа керексиз. Сора сизге банк аллай отказ къагъыт бермезге боллукъду. Берсе да, алай а сиз аны оюмун кертиге санамасагъыз, сюдге берирге мадар барды. Сёз ючюн, сиз банк бла договоругъузну бузмагъан эсегиз, заманында счётугъуздан ачханы урланнганын билдирген эсегиз, асламысына сюд сизни джанлы боллукъду. Бегимни чыгъаргъандан сора ачхагъызны банк къайтарлыгъына ишек да джокъ. Счётугъуздан ачхагъыз джорукъсуз алыннган эсе, банк сизге билдириу иймесе, ол заманда ачхагъызны къайтарыргъа боллукъду. Закон бла карта бла этилген бютеу операцияладан билдириу иерге банк борчлуду. Аны къаллай мадарлада билдириллигинден договоругъузда джазылып турады. Аны СМС бла, электрон почта бла неда башха мадарла бла иерге боллукъдула. Хыйлачыла картагъыздан ачханы урлап, банк да ол операцияны билдирмей къойса, сиз андан къуру къалгъан ачхагъызны ызына излерге боллукъсуз. Башхасы джокъду былайда, бир джылмы кетди, бир аймы кетди. Ол заманда эм алгъа ачханы къайтарыгъыз деп банкга заявление джазаргъа керекди. Банк аны этерге унамаса, сюдге берирге эркинсиз. Картагъызда ачханы аманлыкъчыладан къалай къорууларгъа керекди? Картаны иесини къауум магъаналы джорукъларын билигиз. Биринчиси, счётугъуз бла ётген операциялагъа уллу эс бёлгенлей туругъуз. Сёз ючюн, хайырландыргъан карталарыгъызгъа СМС билдириуню къуругъуз. Ол сагъатда карта бла этилген бютеу операцияладан хапарлы боллукъсуз. Андан сора да пуш-уведомление деп бек иги зат барды. Алай а анга хаманда интернет керек болады. Экинчиси, пин-кодну, картаны арт джанында тахсалы кодну да кишиге айтмагъыз. Сёз ючюн, сизге телефон бла сёлешип, банкны техника болушмакъ бёлюмюнден сылтау бла неда банкны менеджериме деп, картагъыз тохтатылгъанды деп айтадыла. Алагъа картагъызны данныйлерин айтмагъыз. Банкны керти къуллукъчусу пин-кодну, башха тахсалы затланы сорлукъ тюлдю. Ючюнчюсю, Тюкенчиле бла официантлагъа картагъызны къолларына берип, кёзден таш айтдырмагъыз. Терминалда тиеклени басхан сагъатда бир къолугъуз бла башындан джабыгъыз. Терминал болгъан джерде камерала къалай салыннганларына да кёз джетдиригиз. Ала пин-кодну алгъан тиеклеге джууукъ болмазгъа керекдиле. Тёртюнчюсю, къуру да кесигиз билген сайтлагъа киригиз. Белгисизледен письмоланы, ссылкаланы ачмагъыз. Бешинчиси, картагъыз тохтатылгъанды деген хапар келсе, аны не тюрлю чурумундан да толу хапар билип, иги тинтигиз. Аны билирча банкны къызыу телефонун алып сёлешигиз. Аны номери картаны арт джанында неда банкны официал сайтында барды. 2018 джыл сентябрдан башлап банкланы кёзге тап кёрюнмеген карталадан переводланы, башха тёлеулени тохтатыргъа эркинликлери барды. Къоркъуусузлукъну джорукълары джангы законда джазылыпдыла. Банк ол заманда акъыллы болады, ёмюрде бу къралда джашап тургъан адамны картасындан тыш къралда сатыу этилсе, неда картадан иги танг ачханы алыргъа излеселе. Аны бла да къалмай, картадан бир кереге талай картагъа, анга веерный перевод дейдиле, ачха ашырып башласала. Ол заманда банк арам-къарам этмегенлей ол переводну тыяргъа эмда картаны бир болджал заманнга тохтатыргъа эркинлиги барды. Аллай ишекли операцияланы шартларын Эресейни банкы белгили этгенди. Къалгъан банкла да кеслерини клиентлерине кёре ол шартлагъа къошакъла этерге эркинликлери барды. Этилген операция ол шартлагъа келишип ишекли болду эсе, банк эрлай клиентине билдирирге керекди ол карта бла аллай сатыу этгени бла этмегенинден. Андан эки кюнню ичинде банк джууап тапмаса, картаны ачып, ачханы ётерге къояды. Клиент ол операцияны кесим этгенме деп билдирсе, картаны терк огъуна ачып, тёлеуню ётерге къоярыкъдыла. Неда картаны иеси ол операцияны этмегенме десе, банк аны тыйып, джангы карта ач деп теджерикди. Кредит алыргъа излеген къалай сайларгъа боллукъду? Биз бу лекцияда кредитле бла займла къаллай тюрлюле болгъанын айырлыкъбыз. Керти бир керек болуп кредит неда ёнкюч ачха алыргъа тюшсе, аны ызына къайтараллыкъмысыз? Анга иги сагъыш этигиз, чегигиз. Къаллай кредит неда ёнкюч ачха къаллай джумушну баджарырыгъызгъа кёре алынады. Ай сайын къаллай бир тёлеяллыгъыгъыз эмда кредитни заманында джабаллыгъыгъыз да эсге алынады. Ма ол оюмлагъа таяна сайланады кредитни тюрлюлери. Сайлайбыз: кредит неда ёнкюч. Кредит бериуню джорукълары: тёленмек, къайтармакълыкъ эмда дженгиллик. Ол неди? Кредит ачханы процентлери бла тёлеудю. Ёнкюч ачханы уа саудан бирге къайтарыу, несин да болджал заманындан кеч этмей. Аны бла бирге бу сагъатда кредитлени да, ёнкюч ачха бериуню да адамны джумушуна кёре талай тюрлюсю барды. Эм алгъа кредит бла ёнкюч ачханы башхалыгъы неди, аны айырайыкъ. Банк кредит береди. Гитче финанс организацияла, ломбардла, аны кибик башхала ёнкючге бередиле. Кредитни джарашдырыу кёп заман алады. Ёнкюч алыргъа дженгилди. Кредит алыргъа кесинг бармасанг, банкга болмайды. Къозлауу бла ёнкюч ачханы онлайн халда да джарашдырыргъа мадар барды. Кеси да кредитни багъасы учузуракъды ёнкюч ачхадан эсе. Ол себепден кредит алгъаннга не къадар таплыкъла къуралсала, ол къадар кредит бергеннге къоркъуулуду. Ол себепден болады кредитни да, ёнкючню да мийик багъасы. Аны бла болады хар кредит болумгъа кесини оюму. Целевойму огъесе тюз кредит сайлау. Уллу джумушлагъа кёп ачха керек болады. Алай болса да, кредит ачханы кёбюрек заманнга созулады тёлеую. Кеси да сиз банкга ачханы джоярыгъызны айтханыгъызгъа кёре боллукъду банкны сизге теджерик кредитни даражасы. Кёп заманнга алыннган кредит 5 джылдан аслам тёленеди. Асламысыны аны кескин затлагъа аладыла, сёз ючюн, джер, мешна эмда мекям сатып алыргъа. Ол затлагъа джораланнган кредитле боладыла, ипотека эмда мешна кредит дегенча. Аланы кеслерини да башха шартлары барды: страховкала, залог салыу, дагъыда аны кибик башха. Алай болса да, бу кредит табышлы болады къауумлагъа тюз кредитден эсе. Тюз кредит алгъан заманда сен банкга не джумушха джоярыгъынгы айтыргъа борчлу тюлсе. Алай а бу кредитни целевойдан эсе проценти кёбюрек болургъа боллукъду. Саулукъ багъаргъа, ремонт этерге неда аны кибик уакъ джумушлагъа тюз кредит да джарарыкъды. Аны асламысына аз болджал заманнга аладыла. Уакъ сатыу этерге кредит карта да джарарыкъды. Былайда экспресс кредитни да унутмазгъа керекди. Аны кескин бир затны алсанг джарашдырадыла. Сёз ючюн, тюкенде эски джуугъан мешна, холодильник дегенча затланы. Аллай кредитни таплыгъы неди десегиз, аны алайда огъунакъ тюкенде джарашдырадыла. Алай а аны проценти кёбюрек болады тюз кредитден эсе. Кредитни къалай сайларгъа керекди? Гарантиясы бла огъесе ансыз? Кредит бергенни сизни юсюгюзде ышаннгылы клиент болгъаныгъызгъа шагъатлыкълары бар эсе, ол къадар кредитни сюйюп берликди. Ол дараджагъа чыгъарлыкъ былайда къауум шартла бардыла. Ала: иги кредит историягъыз, тёлеяллыгъыгъызгъа шагъатлыкъ этген документле, залог, дагъыда аны кибик башхала. Залог деген ол сизни рысхыгъызды. Ачха, алтын дегенча, аланы банкга кредитни тёлеялмасагъыз берирге шагъатлыкъ этесиз. Ипотека неда мешна кредит ала эсегиз, ол алгъан мекямыгъыз бла мешнагъыз боладыла залогда. Поручительство. Ол борчду. Аны сизни тенгигиз, джууугъугъуз кредиторну аллында бойнуна алады сиз кредитни тёлеригигиз. Ол адам договоргъа да къол салады, сизни тёлерге болумугъуз джетерине ышандырып. Созаёмщик. Ол сизни бла бирге кредит алгъаннга айтадыла. Асламысында ол джууукъ адам болады. Ол да сизнича джууаплыды кредит тёлерге. Кёбюсюне уллу ачха бериллик джерде къошадыла созаёмщикни, бир адамны кредит тёлерге хайыры джетмесе. Поручитель бла неда залог салынып алыннган кредитге обеспеченный дейдиле. Созаёмщик кредит берген организациялагъа артыкъ шагъатлыкъ этеди кредит ачха ызына къайтарына. Джукъ бла бегитилмеген кредитлеге поручитель да, залог да керек болмайды. Ол кредиторгъа къоркъуулуду. Асламысына аллай кредитлени уллу процент бла бередиле. Алай да болады, банкла кёбюсюне кеслеринде карталагъа айлыкъ алгъан адамлагъа кредитни игирек бередиле. Кредитни къалай тёлериксиз? Кредитни тюрлю-тюрлю мадарла бла тёлерге боллукъду: бёлюп-бёлюп неда барын да биргелей. Кредитни аз-аз тёлеуню эки мардасы барды. Биринчи марда дифференцированный тёлеу дейдиле. Ол бютеу бериллик ачханы бирча юлешедиле, аны ай сайын тёлеп баргъаныны проценти азайып барады. Биринчи айда кёбюрек болады, ахыр айда аз болады проценти. Экинчи марда аннуитетный дейдиле. Кредитни болджалы бошалгъынчынга ай сайын тёлегенигиз бирчалай турлукъду. Аллай тёлеуде кесигизни бюджетигизни иги оюмларгъа керексиз. Тюзю, бирча тёлеп баргъаныгъыз амалтын дифференцированный тёлеуден эсе банкга аслам ачха тёлерге тюшеди. Кесек заманнга алыннган кредитни бир кереге тёлерге да болады. Анга кёп да болмагъан займла бегирек келишедиле. Ол болджал джетгинчи дери кредит ачханы джыйып, заман джетгенлей договоргъа кёре тёлерге болады. Алай а ол ачха кредитни джабарча толусу бла къолугъузда болургъа керекди. Алай да болады, болджалы джетмегенлей кредит ачханы бютеу ызына къайтарасыз. Алай а сиз ай сайын процентле тёлейсиз. Азыракъ кредит ачханы тёлеу ол созаёмщикни тёлерге хыйсабы болгъанына шагъатлыкъ этеди. Алай болса да, процентле тёленип барсала да, бютеу берлик ачхасы азаймайды. Быллай марда асламысында кредит карталагъа келишеди. Алайды да, къаллай кредит сайларгъа керекди? Сизге былайда хазыр кредит теджеуледен сайларгъа тюшеди. Былайда кесигизге белгили этигиз, къаллай бир заманнга аллыгъыгъызны, тёлеригигизни эмда неге алгъаныгъызны, банкга айтырыгъыгъыз бла къаллыгъыгъызны эмда залогха джукъ саллыгъыгъызны. Алай а кредитни бирча тёлеп, огъесе ай сайын берлигигиз азая барлыгъы кредитни кескин болумуна кёре боллукъду. Кредит алырдан алгъа кредит берген организацияны Эресейни банкындан лицензиясы бармыды, аны билигиз. Кесигизге келишген кредитлени таплыкъларын тинтигиз эмда бютеу ёлчеми къаллай бир болгъанын билигиз. Андан да бек договорну иги окъугъуз, анда кёп магъаналы зат джазылады. Эсигизде болсун, сизни тёлеп барлыгъыгъыз тёбен кечинмекден 30 процентден атламазгъа керекди. Алай болмаса, ол сизге ауур тиерикди кредит тёлерге. Бу джорукъланы ангылап толу билсегиз, борч къапханнга тюшмей, кредит бла толу да, магъаналы да хайырланыргъа боллукъсуз. Ай жарыйды кёкде, ойнай жубана, ай жарыкъгъа жарыкъ элле хунала. Таза сууда ай жууна турады, черек жары акъ ташланы жууады. Таза сууда ай жууна турады, черек жары акъ ташланы жууады. Жарыкъ, жарыкъ, жарыкъ келип къайдан да, ай жарыкъны мен сюеме тойдан да. Эки сюйген букъдуламы айдан да, къояланы жарды бери айлан да. Эки сюйген букъдуламы айдан да, къояланы жарды бери айлан да. Ай жарыйды, жарытады дунияны, мен насыплы кёре турама аны. Мен тюбеген быллай жарыкъ кечеле, ала мени бир насыплы этелле. Мен тюбеген быллай жарыкъ кечеле, ала мени бир насыплы этелле. Кёз тийирсем, ала манга кечерле, сау дунияда ай жарытхан кечеле. Къалай ахшы бу дунияда барлыгъы, кечелени жарытхан ай жарыгъы. Къалай ахшы бу дунияда барлыгъы, кечелени жарытхан ай жарыгъы. Кечелени жарытхан ай жарыгъы. Кечелени жарытхан ай жарыгъы. Багъалы радиогъа тынгылаучу джолдашла, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Джанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Къобанланы Ансар. Эсен къалыгъыз.